Hei baru nami. Terima kasih nang. Izipe nga martutur hitakan siobing purba nasadadi. Hei. Siobing purba sama nih itu kakak beradik nih itu kan. Malo sihob baru hobing baru hita. Oh sangat pintar. Halani pintarna perangas sangas tapi sangat jujur. Jadi hoinang pahopunami. Burumanik kan. Iya bu barumanik. Ngahuboto songon dia langgat ni barumanik. Langgat tumang no barumanik ale bijak. Jadi pintar hoinang, bijak ko baru mampiri sama tuang. Orang pintar kok orang bijak dah. Jadi ay mau ondos nami tulangmu. Opong mo hakku tada. Jadi mulai tema dituhatah, mulai tema nang dihita salutna, dihamuna berenami nang borunami. Diku kudu jojo muna tutu hami tulang bona. Tung masalah rohanami. Di pobo muna tutu hami ima di panguli ni pahopunami. Las rohanami bere kamu bere. Dingot tamudo to nani lainami. Jadi di selasi rohanami di dalam ada putuk kamuna bere nami ima di nalau majalo pasu-pasu perbagason pahopuname di sorrohami tulang bona mabuan ulus nagajang si gajang matutu barita gabi gajang barita horas tujulan narion naglaw si peopota dia tuhamu pe upasat hamin non ulus nang tusudido hamuna aka berenami nang ibe berenami di sokobo kami ulus nagajang siang gajang matutu berita gabi gajang berita horas si gajang ma umur ni bereku nang beruku di lau payutihut pahopu asadong dalau mamodai bodai aka pahopuku saluhut na di sona situtu amadohonon dihamu bere doho iwot borunami ador halu kami na tugu-tugu di lobu ador hatiti ma tugu-tugu di horbo nang sarumatua ma bereku nang beruku uhut pahutu pahopu saha tunamar nini saha tunamar nono jadi diamu pahopuku ini opung malau ya opung malau jadi buat pahopu kami mengucapkan pertama selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru selamat menempuh keluarga baru syagiat matutu tujulan narion nagebe keluarga sitirun keluarga dadinggan pahopunami bawa do pahopunami boru ikut nagabe keluarga namar habiarat tong dia dopan ni debata son hata ni badita ton nama satu pastor nama pas satu temuna andalkan Tuhan di dalam kehidupanmu itu jala molo marbada pahopoku bawa do pahopoku boru molo dadi bedokot unang marbada manina dokan molo opung madokot molo marbada hamu digadu marbada alai molo marbada pahopuku na dua jolo marlopi tangan jolo martangnya kamu ade jadi molo parjolo martangyang dang adong besudi saya bada jituk sorope ulus na pasad nopung telasi rohan nopung di dalam majalo parbagason pahopunami on ulus parhitian don di lama ulus daging anggut namang ulusi partudiot tuhatta dosia gia matutu nagabe sahaton nagabe dalam parhitian dutang yang neopung tutuata pernah basai asal nagabe keluarga nadenggan keluarga na Siti Roma keluarga pokok apung Tes satu dua tes. Mohon perhatian, sonari dumas atau ngapi itu. Sabar na siam. Utik nama non.
Tes 1 2 kopi tes cek. Mauliate mata dok tutu hatta alatong dorilian dihita sehaton molosian hami doniari parikijang otik nama dok konokku balitang mabagabe tu bidako sitadoan arimuna magabe ala hotdo diberi kami hamu marsapaululuan Ay matongon. di amang boru nami amang boru ador haduka tugu-tugu ni horbo ador hati di tugu-tugu ni lobu nang saur madua mang boruku do na boruku ase ima mengiringi pahopo sahat tu namar ini sahat tu namar nono Ay matongon. tu pengantin balik tong mai sokono saya marohamuna rap tu doluk rap tu toruan songone dokoni na tua-tua di jolur rumah ijuk main na rumah gorga saya tubuh madihamu anak nawar bisuk do boru nama lomar roha Ay matongon. sahat ni solu na sahat tu bortean di 300 toho mai rodang ni bulan nunga sahat ulam menaon pasahat to dok majalo ada naguk tu hula-hula sai sahat mato banggawian sahat tu parhorasan jalatong di pasu-pasu Tuhan Ima tutu. mau liate molo pasahat to nulusan no sekalian mahami Gabi. Jadi mulai ate mah tapasahat tu adu bani di bata natoktong mangihut-ihut saluhut na parnguluta di bagi setikyon buit berlanjut saluhut na hobar tu pada daton na pinatu pani keluarga seragi. Jadi di iba bere nami di sok kami ro sian tulang roro muna suak soni nak siap buna pasugit suak soni pungan ni tulang muna borsak jungjungan silaban na adong maridal do dilitua ake hamang buru suak soni di sodan nontong siap borsak jungjungan kota Medan itu jadi rodo kami di sol lengkap batu duhon na doh mi marlas ni roha ake jadi marang na ahape saluhut na semangat na buru do amang buru nami ake dia kasaluhut perbedaan ni aka peradato ni totuna ido hamoraon ni aka adote jadi semangat tamu suatung dia ke beso semangat tamu bere kami sana kaningan laks turuan ngalas perho nami saluhut na aka tulang muna ke amang buru alan ido hono nami ma ador haduk kamenna tugu-tugu lobu ador hatati tugu-tugu ni horbo nang penggeng sa rumah tua mamu amang buru nami pa iring-iring pahupu sahatu namar nini sahatu namar nono imaron nami jadi las marwa muati amang buru nami dah jadi dison naik kami siap punguan buru nami dua kaulus solong nami pribadi-pribadi suak songoni siap punguan adong do ulus suak songoni nang adong waka na berhubungan tu anggaran dasar jadi di saudara pasatu nami sekaligus dua ka punguan ni hula-hula muna na asing alani dono nami mesti pengantin ate iya pengantin ipo pahupu kami ya cucu kami ya ini kami hanya membawa doa supaya kalian tetap berbahagia ya pahupu kami cucu ya ini doa dari opungnya ya supaya kalian tetap bahagia artinya kita harus tetap mengingat bahwa kebersamaan kalian ini adalah yang disatukan oleh Tuhan. Itu saja. Ini nasihat ini satu hari sudah banyak sama kalian. Tetapi mungkin masuk kiri keluar dari kanan ini. Tetapi tetap kalian di dalam doa ya. Itu pesan kami supaya kalian tetap selalu bahagia. Apapun yang terjadi gelombang-gelombang, kerikil-kerikil tajam yang ada, tapi kalau kita tetap bahwa kalian adalah yang dipersatukan Tuhan, tidak ada yang bisa menghambat kalian. Oleh sebab itu, selalulah kalian menjadi keluarga bahagia. Songon hatanya juga don nami asa toktong mahamur pani maranak berburu bitang narumiris tuopun atau rob anak petong dihamu saya buru ma torop Ay matongon. Ulu saya natu betian jala 1-300 leleng mau mangulu satu panggabian jala sahat matu parurasan toktong di ramoti Tuhan. Ay matongon. Kami sian porsa junjungan silaban nadong di paridal. Wala tema, olam manabay masotikan na isa tabiak ka di hula-hula sa luot na. Alalaos pa sa tangkarad dasar hamidison amang boru na boru. Marnasip do, homa di punguan di sektor 20 maridal na perjolo maddapo tangkarad dasar siyan punguan borsak jungjungan sektor Medan dohot na humaliang na. Jadi sesuai dohot na kebetulan ala rodangan ni sektor maridal Roma Ausyak Kota Madia Medan.
Alani amang boru las dorohanami. 1680 kakapunguan ni Silaban di Medan Nahumaliang dohot marlas ni Roha di panguli ni Paupunamion. Alani molotuk non songon sikat ni ulos dohot parboypir si pasahatok kutu amang boruku dohot na boruku asa dohonon songon hatarina tua-tua asa si titip siopa golang-golang pangarahutna otik sosadian non anggaran siak kota Madia Medan tuat tama napasiko pasu-pasuna Ay matongon. ope hopasahat ma tuhita mo dyan salhutna. Iya, panipadaskon holo ulos holong mahanami. Bain lojo musik Iya. ni Tulang kasihnya nami. seperti sungai. Pete. Alani begal do holong ni tulangon, hubani panagolan ni. Iya, terima kasih tulang nami, Paimay padas na siyam, lanjari jom manami marsoba hubani na siyam, nasiol padaskon, ang gubani si Malungon ay manasongod di basayor, lanjar jon mahanay manalamat tulang, sambil Ya. mardalan ni tayo pasat nami, nasongon di basayor nami hubani na siyam. Terima Iya, kasih. armakela. Iya, parmusik nami. Bebas parmusik. Gaskan. Hey! Ay, batang mo. Seperti
Jangan ada hatta nama.